Sub nim yog cov no loj sib khaws tiag na. Ua sib khaws tiag pliag os. Yog cov txij nyob qab puab cov tes. Ua sib khaws tiag pliag na qhov no na. Qhov no yog dab laug tuav yog ib tiag pliag. Nplas teg. Tij li cov tej lus yus kiag. Peb tuaj xauj tsoom tau kos yuav nrog rau Xwm Kab thiab Meej dab phab dab ntse hauv no xwb ub ni. Yog pom tiam sis tso pom tshaj tshaj tus. Ua yog pom tuaj plaws yog pom sawv tsis yeej os. Sawv no ces lawv tsis cub ces sawv tsis tau. Kev zej kev zos yom. Nrog rau kev zej kev zos qhov txwj qhov laus, qhov saib tshoob saib kos hauv zej hauv zos no sawv daws xwb ub ni. Tuaj kom tag tag no tsis paub no mas ntshe los. No ces lawv ua ces ib pliag lawv hais zaj tshoob, lawv noj mov tag ces lawv hais zaj tshoob txob khoom xwb ces. Sub pub mus pub nim tsis hais koj ntag. Yog lawv hais tiav tiav no ces lawv mus ces lawv tsis laib hais. Thaum pem lawv noj rau lawv Tais dlaab laug hab, tais dlaab hab txiv dlaab, puj nyaj txiv kwj yij, tais dlaab hab txiv dlaab haus ib tug cawv, tus cawv yog tus cawv Suav yawg haus kuv mej kuv pis na. Nej yuav qhwv txaus lawm na. Haus li. Puj nyaj txiv kwj yij na. Los muab cav ces ntawm no yeej yog ces muaj sib, tab sis mas nws twb txheem txheem twb tsis txawv thiab tsis tag thiab yom, peb tsis txeeb qhov lawm na, ces peb ua nyob nyob xwb. Nej kws tau pom no los ho txhob xav li cas thiab. Qhov ntawm no ces peb Hmoob sib yog zaaj tshoob Suav yaig na. Kev tshoob kev kos peb Hmoob sib nyob rau sab Xam Nwj no ces peb tseem coj li no na. Kuj yog ib hnub ua kaj zoo, peb tuaj xaus tshoob xaus kos Yaj Pov thiab Yaj Pov poj niam nkawd ua tim kas no na. Ces ntawm no kuj hais tias yog tim no yog kev cai sab kev cai Hmoob sib na, tiam sis mas hais tias lawv kuj yog hais tias ua tsis tau, tsis ua txhij ua ntxaws li cov laus qub lawm thiab, tsis ua tau lawm thiab ces ua zoo li no na. Ces muab thaij no rau sawv daws tau saib tau pom. Qhov ntawm no Laug Ntxhee hab lawv tsuas txiv lwm mej koob tsuas Yawm Xyooj, Ntxawm Xyooj, txiv Neeb, txiv Phiaj, Yawm Pov, Ntxawm Ceeb, peb cov kwv tij, ntawm no yog Yaj Nim hab Yawm Yij ob tug lub rooj tshoob, yog txiv ntxawg tus ntxhais hab tus vauv na. Nws ib tug cas moog nqus li kuv Zoo li kwv tij kuv txhua kuv niam kuv txiv na, muab kuv tau ces li los mus nug yawg tsa laug txhais nkaus. Ntawm no yog txiv tuam mej koob tom ub, hav zeej, mej keeb tuaj txwm. Zoo li kuv niam kuv txiv Hmoob pom tod ua, nws tsis phwj tshoob zoo li ntawd, txias tshoob ntawd ntsis kom zaj Suav Yaig ne, peb Hmoob sib tias zaj Suav Yaig. Kuv txiv Hmoob pom tod ua, nws tsis phwj kom zoo li ntawd, txias tshoob ntawd, txias tshoob ntawd ntsis kom ntau leej los txog zoo li cas. Ob xyoo nram tes no kuv niam kuv txiv Hmoob pom tod ua, nws tu hlob kuv los mus phwj tshoob zoo li cas. Ntawd txias tshoob ntawd ntsis kom ntau leej tsis pub li tsis yuav mus. Pem no yog zaj laug dlaab tshoob. Laug dlaab tshoob Moob Leeg, Moob sib nyob sab Xam Nwas na. Hmoob xaab qaab ntsib qhov lam xwm le ntsib ntab, tsuas ua tau cuam tsum kaum tsum tias hu kev yeej tsoom tus no taag hau txhua tshuab nam ib tug tsum no tias kuv txiv ntxawm kws nam ntxawm puj nyaam kws txiv kws kws nam dlaab laug hab txiv dlaab laug poob cawv lug moog haib. Dlaab no kuv yeej tig yuav hauv si lawm, tig hauv si lawm zoo kws tes luag nom ces luag txawm haib koj, luag haus luag nqes luag txawm lais luag haib luag lais ncu lawm tes twb quas thawv koj zoo le kws kuv txiv ntxawm kws nam ntxawm puj nyaam kws txiv kws kws nam dlaab laug kws txiv dlaab laug puab poob cawv lug moog haib. Haib dlaab tsuas kaum tes twb quas kawg no koj tig neeg tig yuav hauv si lawm, hauv si lawm zoo le kws luag txawm nom tes luag txawm haib koj, luag txawm haus tes luag txawm lais, luag haib luag lais tshaj li. Yuav ua rau xeeb teb li xeeb chaw pab cav tom no nws ib los tso peb tuaj rov huv no lauj. No, li no xwb, ua xeeb teb. Peb tsev ne, pas tais ntsuab nkauj nyab, phij laj, ntsoog vauv. Rov qab mus nrog tsev ne. Nyob ntawm qhov rooj qis qais taag le xwb. No mas tuav tiag rau niam tais Ntsuab no las. Tuav tiag rau niam tais Ntsuab. Tuav tiag rau niam tais Ntsuab yom. Mus lawm ces ob peb hnub tuaj saib peb hab. Hu peb tuaj noj tshoob hab.